Ashe Baba. Irabayana. Ashe Baba. Cristo Yesu. Nairoroki ilarikok otii ene. Nasalimia viongozi wako hapa, ilorinka ole kimataifa tenaa ketii amu ketii. Viongozi wa kitamaduni na wa serikali. Nairoroki intomonok olewa. Nasalimia wamama na wazee. Hamjambo? Tenkarna e Yesu. Tusalimiane kwa jina la Yesu. Kemeyieu intomonok enkirorokino. Kwa nini wamama wataki salamu? Basi maya sinanu erishata. Nami sitachukua na muda. Ore entoki najo naa kajo ashe. Nasema asante Amu iyiok duo lopeny emasho. Kwa sababu sisi ndio wenyeji wa hii tamasha. Kajo ashe oleng toolaranyak. Nasema asante kwa waimbaji, Intishipa yiok kuanzia ng'ole mmetufurahisha kuanzia jana mpaka duo. Hata leo. Ekishukoki ntae enashe nikijo metamayiana ntae. Tunawarudishia shukrani, tunasema Mungu awabariki. Nashukoki ilairritak enashe. Nashukuru sana wachungaji. Etijing'a ng'ole waare Musa ole Matura. Wawili jana waliingia, Musa na Reverend Matura, Etesheta yiok itishipa yiok oleng. Walitujenga, wametujenga sana, Nejing sininye ole Kaako. Na Kako akaingia. Neeku etamayianaki yiok oleng. Kwa hivyo tumebarikiwa sana. Neeku ekijo siyiok ilairritak lang ashe oleng nemayian ntae. Tunasema wachungaji wetu asante, Mungu awabariki. Kaisilig ajo ore kuanzia ene nikitii tenakata, Natumai kuanzia hapa mahali tuko sahi, ore kira yiok Irmerues, sisi tukiwa Merwes neteshetaki yiok etamayianaki yiok. Tumejengwa, tumejengeka, hata tumebarikiwa, Etamayianaki yiok oleng. Tumebarikiwa. Nikitii. Tuinue mikono mahali tuko, Entooshoki siyie ilairritak olaranyaki. Tumpigie wachungaji wetu makofi mazuri. Ajo nanu ashe. Mimi nasema asante, Ashe oleng. Asante sana. Ore tenkaraki ore toorkimayiana, Kwa Kimayana, iltung'anak ootasakita yiok esiai niking'asiate. Watu ambao wametushangaza kwa ile kazi wamefanya, Etaasa naa loshi tung'anak oolaki naa lalashera lang. Wamefanya kama watu ambao wanalipwa na ni mandugu zetu, Aas mpaka nikiridhika yiok. Wamefanya hadi sisi tukaridhika. Etaa duo ijo ena ena sherehe ene serikali. Hii sherehe imekaa kama ya serikali, Etaa kejo peegiroo ene Ruto. Iko karibu kupita ya president. Naa tenkaraki lelo tung'anak kintaikitia ntae enkopiyia kira Na ni irmemeri. kwa sababu yao mashemeji wetu tunaheshimu sana. Entooshoki irkimayiana kofi. Tumpigie Kimayana makofi kwa jina la Yesu. Etejo ashe metamayiana ntae Enkai. Tunasema asante, Mungu awabariki. Ekisilig ntae ajo ore kitoni tena murua ekiasaki ntae enalang ena nikirara aitaas. Tunawaahidi tukiwa huku tukiwa pamoja tutawafanyia ile ambayo itashinda hii. Ekincho ntae intoyie pesho. Tutawapatia wasichana wetu bure. Ore enkiti ore ng'ole endaa nikinosa ng'ole, ore endaa nikinosa duo taata injo endaa e serkali. Nasema asante kwa wapishi wote, umetupikia chakula kizuri. Ore chama le Sulot oltung'anak lenyenak, ore esiai naasita expert. Na chama na pamoja na watu wao, chama na Wasulota wanafanya kazi mzuri. Ore ebaiki enewueji ilepa entumo. Kuanzia hapa mtano imepanda. Entooshoki ilairritak Enkai. Tumpigie makofi mazuri. Etamayiana yiok ore duo amu kegira aisuasuaki kidogo amu iyiolo naadii ajo ormemiri. Ametufundisha vizuri. Ore yiok ore ake ninye nanu kajo nanu emarinyo te kanisa. Etejoki Imesemekana ore irmemiri pookin onkituak enye imemiri wote na wake zao. Apa aramisi ebayie eitu elo oltung'ani kanisa. Alilasa Alhamisi kama mtu hajaenda kanisa. Aramisi apa aramisi ebayie eitu elo oltung'ani kanisa. Alilasa Alhamisi iliyopita. Oi amali tenikiyieng inkishu nikilep. Tukichinja ng'ombe na tukamue Neitu kipuo kanisa. Na tutaenda kanisani, Kai kiasita? Tunafanya nini? Agira ajoki ntae maape kanisa. Nawaambia twende kanisa. Otu ake ene kidogo. Etaasa kulo tung'anak esiai e maajabu. Hawa watu wamefanya kazi ya maajabu. Ekitejo dii ekintayu inkishu nikintayu iropiyiani aaponu taata yiok aitayu kanisa. Na tumesema tutatoa ng'ombe, tutatoa fedha, tujilete kanisani. Nee peemayian yiok ake, peemayian ewuaso. Atejo Ashe metamayianata Enkai. Nasema asante, Mungu awabariki. Salimia watu. Etiaki karibuni. Karibuni sana kwa jina la Yesu. Office, entasho office. Lewa ntomonok. Ninye musa naata nkulikae. Entasho taduo. Ore dii ntomonok. Ootu ntomonok. Kuja treasurer, kuja. Ore Hawajalala mwezi uliopita. eji peeponunui aomon Enkai tene te PMC. Wakuje waombe Mungu hapa PMC. Ore esiai nataasa kulo tung'anak Ile kazi wamefanya naa Enkai ake natii atua ina siai. ni Mungu ndiye ako ndani ya hiyo kazi. Eitaituo nkishu enye, Wametoa mali yao neitayu enkata enye na wametoa na wakati wao tooltauja lenye pookin. kwa mioyo yao yote. Teneme kulo Kama sio hawa anaata mikitii ene. hatungekuwa hapa. Entooshoki kulo tung'anak inkaik. Wapigia makofi vizuri. Bas, maiteru tena metejoki apa ladies first. Enkarna ake nilo aton. Misisi Yesu. Bwana asifiwe. Airoroki ntae pookin tenkarna e Yesu. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Hamjambo? Atejo karibu pookin tenkarna e Yesu. Nasema karibuni wote kwa jina la Yesu. Naitabaiki nemayian ntae Enkai. Mungu awabariki. Enkarna ake olorika litii nilo aton. Misisi Yesu. Bwana asifiwe. Kanisa misisi Yesu. Bwana asifiwe. Airoroki ilairritak otii ene. Salimia wachungaji walio hapo hapa Airoroki loompapa otii ene. na wababa walioko hapa Airoroki noomama naatii ene. na wamama Oonaduo esirita imugen airoroki pookin irpayiani wote, wamama na wazee wote, Kitok ainei orpayiani lainei. wote pamoja. Ekishipa tena nikitejo ashe. Tumefurahi, tumesema asante Nemayian ntae Enkai. na Mungu awabariki. Kaji nanu Damaris. Naitwa Damaris Ashu ng'oro Saitoti. ama Mama Saitoti, Nara le Tuko. familia tuko Naa kara treasurer. ni treasurer. Nimekirriwaki taake imukurani nabo. Entooshoki inkaik. Hamjambo wote kwa jina la Yesu. Asifiwe. Mrs. Yesu Jina langu ni Sara. anaitwa Sara Nare ne Joseph Olengipai. ni wa Joseph Ngipai, Na nanu secretary. yeye ndio secretary. Najo karibu wote. Nasema karibuni wote. Yesu, Meisisi Yesu, Bwana asifiwe. mairorokinoto pookin, Tusalimiane wote, mairorokinoto entumo, tusalimiane wote. emishipapa, Mko na furaha? kishipa taa yiok kira komiti Sisi tuko na furaha kama kamati amu kindipa atodol Enkai, kwa sababu tumeshamwona Mungu. kitii ng'ole ake enewueji Tulikuwa hapa hapo jana, naa samahani chairman amu lazima peyie airo. na tafadhali njoo Mairoro. Neeku kitodua yiok Enkai aiteru ng'ole Tuliona Mungu kuanzia jana nikigira apake aing'oru na tulikuwa tunamtafuta nekidolta ajo kinotito pii. na tumempata. Nanu chair lady ena tumo, Ndio chairlady wa hii mkutano, kimbung'akita ntae ena tumewashikia hii, mee enaang' ena mee enaang' komiti enaang' iyiok pookin si yetu wanakamati, ni yetu sisi wote, nikitejo ashe amu kidolta ajo kiyieu pookin nikiwokisho. na tumesema asante, maana tunaona sisi wote tunataka kunywa maji. Kaji toonkarn Joyce Anaitwa Joyce, nara enole Kipolonga familia ya Kipolonga. ashe oleng Reverend Kaka Asante sana Reverend Kako Kako, naa orpayian lai na ni mzee wangu neyamita enkanashe ai na ameoa dada yangu. ashe oleng amu kitolikio duo ajo ore torpayian lai naa kara last born Asante maana uliniambia kwa mzee wangu mimi ni tinda mimba. neeku ka expect peyie aiting'idi anaa enoshi kiti tito nabayie neeku ashe oleng Asante. emayian intae. Mungu awabariki. Nasupa oleng. Bwana asifiwe. Harambee. Basi, Ketishipe taa. kajo taa pikishipa Nataka tu tufurahi amu ijo imboekate. kwa sababu na kama umeboeka. Kitejo ashe oleng irpasani lang Tumesema asante wachungaji wetu oltung'anak muj le komiti na wanakamati wote onkituak ang na wake zetu oltung'anak muj lormaasai oetuo. na wote ambao wamefika hapa. Kaji taa Jeff nalo lolendilai Anaitwa Jeff Ndilai, amanya shumata tende anaishi hapa karibu naa nanu oshi patron tena komiti. na niye ndio patron kwa hii kamati. Thank you very much. Ashukuru. Entooshoki inkaik. Master Ninye oitashekio enkanyit ndiye ndiye amesimamia heshima kutoka enkiterunoto ena tumo kuanzia mwanzo wa hii mkutano mpaka enewueji. mpaka hapa mahali tumefika, Naa ore orkilikuai laishoo kulo memiri, na ujumbe ambao ninapea hawa wamemeri, ore apa pee kijokiki taanya yiok tenkang ino mliponiambia niwaongoje kwa boma langu, pee impanganga ena siai mlikuwa mnapanga hii kazi, nayieng'aki intae nimewakaribia, nalepoki intae nimewakamulia natodua ajo ore enapa toki nitotonie Na naa nimeona Ile kitu ambayo mmekaa kwangu imekuwa. Ore tolikae ari Kwa mwaka ingine eton ake ore enapa ang etii ake enapa wueji. Bado ile boma iko mahali pale Ore pale, enapa kishu ninosa neton ake eetae. Na ile ng'ombe ambayo mlichinja bado ziko. Kaany intae Nitawangoja naa tena kaata inoolong enkiteng nayieng'i tena tumo. Na nitakuwa na ng'ombe ambayo itachinjwa kwa hiyo semina nyingine. Naa kayieu najoki ena kamati, Nataka kuambia hii kamati, kayieu naa ore inoolong nataka siku hiyo keetae oshiake iltung'anak ooriki neetae iloorikisho. Kuna watu ambao ni wanaongozwa na Ore kuna wale naa wanaongoza. ore naa ntae kulo otoriko irkulikae, Hao ambao mumeongoza wengine, olinyi olola mzigo ni yenu ampaka nelotu Yesu. Hadi Yesu akuje. Nemayian ntae Enkai. Mungu awabariki. Ashe. Pamoja na wanakamati Ormaasai pookin na watu wote olaranyak pookin na waimbaji wote, adolta ajo intoiwuo ang etii ene. Naona wazazi wetu wako Ajo hapa. ntae karibu oleng. Nasema karibuni, Entoningo elakunoto. tusikie uhuru. Etamayiana ntae Enkai. Mungu awabariki. Neeku nara vice chairman tena committee. Yeye ni vice chairman kwa hii kamati. Ashe oleng. Airoroki taa ntae pookin enkarna e Yesu. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. This is Yesu. Bwana asifiwe. Ashe edira poshoyo. Ama mjashiba? Eton taa kiata endaa. Bado chakula iko. Amu kintaituo. Maana tumetoa. Ore amu masai. Kwa sababu masaa imeyoma. Kaji ara Ole Manyara. Yeye anaitwa William Manyara. Ore enkarna naisho Olaitoriani naa kaji William. Jina alipewa na Mungu ni anaitwa William. Piiyiolou taata. Ndio mjue kuanzia leo. Neeku ore ninye kamati. Kwa hivyo kamati, Kuna Joyce mokure ayieu enoshi arna. Hawa kina Joyce sasa sitaki ile jina. Naa nanu apa treasurer. Yeye ndiye alikuwa treasurer Nikidimie naa yiok Enkai ena siai mpaka ene. Na Mungu ametuwezesha hadi hapa. Nikishukoki Enkai enashe. Tunamshukuru Mungu. Itaasa yiok Enkai. Ametutendea. Neeku kajoki ntae pookin karibu. Kwa hivyo nawaambia wote karibuni. Ashe oleng. Asante. Entasupa. Hamjambo. Yiolo sinye nanu enedukuya naa kalo aisho Enkai enashe. Yangu ya kwanza namshukuru Mungu. Yiolo aidipa nairoroki ntae pookin tenkarna e Yesu entasupa. Kiwa nimemaliza na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Hamjambo. Idol ajo iyieu naaji kiany enkiroroto tentiaraki isaai taadii kidolta ajo ijo kepuoito. Tulikuwa tunakataa kuongea kwa sababu ya masaa. Kake etejo chairman lazima piiroro. Lakini chairman amesema lazima mseme moja. Neeku ntoo naa matejo. Kwa hivyo wacha tuseme. Atejo kitejo dii ashe tentiaraki ele kekun Tumesema asante ni kwa sababu ya siku ya leo likitaa tenebo ontae. ambao tumekuwa pamoja nanyi. Ara apa nanu coordinator Yeye alikuwa coordinator lena siai. Ya hii kazi. Yiolo sii ena kamati pookin Na hii kamati yote netaasa esiai oleng. Wamefanya kazi sana. Yiolo ninye kuldo leme kulo oojo oltung'ani Executive. Executives. Ninataa. Hao Etaasa esiai sapuk oleng. Wamefanya kazi kubwa sana. Nayieu nalo ajo ntokitin uni peyie alo aton. Nataka kusema vitu vitatu niketi. Yiolo ng'ole pee kinteru ororei le Nkai Tulipoanza neno la Mungu, natoning'o nanu ntokitin uni. Nilisikia vitu vitatu. Yiolo enedukuya Ya kwanza, etejo ng'ole olailikiononi mhubiri alisema, yiolo elotunoto inyi kuja kwenu naa iyie tooponu aing'oru Yesu. Mumekuja kumtafuta Kristo. Amu iyatata nkishu tiang' Kwa sababu mko na mali nyumbani, niatata nkajijik sidain, mko na manyumba mzuri, niatata ntare, mko na kondoo, niatata nkilani sidain, mko na nguo mzuri, kake iyetuo kanisa aing'oru Yesu. Lakini mumekuja kanisani kumtafuta Neeku Yesu. kayieu najo tina edukuya emirrinyo naa maape aing'oru Yesu. Kwa hivyo nataka kusema, kwa hiyo msirudi, twende tumtafute Yesu. Nabo. Moja. Yiolo eniare Ya pili, atoning'o enkae boi natejo nilisikia point amesema, natomonok enyi wa mama, etejo naaji orpasitai mchungaji alisema, yiolo oltung'ani yiolo entomononi nainyial namen orpayian mama yeyote ambaye anampuuza mzee, namayiolo tenaa nanu naaji ake otoning'o na sijui kama ni mimi peke yangu nilisikia, nainyialita entaisere oonkera inonok. Unaharibu kesho ya watoto wako. Amaa taata intomonok ormerishi Wamama wamerishi, amu ninche naaji irorieki kwa sababu watu wameongeleshwa. amaa taa entomononi nainyial olee lenye Mama ambaye atampuuza bwanake, iminyialita eishoi ino si etaisere anaharibu uzazi wa kesho? Shomo naa mbung'a ina amu atejo oshi tentiaraki duo naa ina semina. Nimesema ni kwa sababu ya hiyo semina. Yiolo eneuni naa ninye enemwisho Ya tatu ambayo ndio ya mwisho, natoning'o pii nilisikia kabisa, namayiolo tenaa nanu ake otoning'o na sijui kama ni mimi peke yangu nimesikia. etejo naaji ormuubiri Mhubiri alisema, eyiolo olee mwanaume naa ninye elukunya yeye ndio kichwa, yiolo olee mwanaume naa ninye etumore Enkai tedukuya ni yeye ndio Mungu anakutana na yeye. neliki ajo Akamwambia, yiolo iyie wewe naa iyie omayian inkera inonok wewe ndio utambariki watoto wako nemayian olosho na utabariki taifa. Amu Amen. Sekretari etooshoki nkaik. Tupige sekretari Iterutua makofi. taa aihubiri, iterutua aihubiri. uni. Neng'or enkolong e taisere. Ore tena dukuya naa Enkai isho enashe. Ya kwanza namshukuru Mungu naitawuo yiok ena olong. Ametufikisha siku ya leo. Ore paidip ina. Nikimaliza hiyo nairoroki intae pookin. Na wasalimu nyote. Hamjambo? Misisi Yesu. Bwana asifiwe. Ore toonkarn naa kaji Benjamin. Kwa majina anaitwa Benjamin. Nara ole Kolombo. Familia ya Kolombo. Nanu apa secretary le kulo tung'anak. Yeye ndiye alikuwa secretary wa hawa watu. Ore pee kinteru entumo edukuya. Walipomaliza mkutano ya kwanza. Nikijo apa yiok kelakwa. Tulikuwa tunaona kama iko mbali. Amu tenkaji ai kitoosho. Maana tulimpika mkutano kwake. Nikidol anaa kelakwa. Tuliona kama ni mbali. Ore pee ebau apa elong. Ilipofika nikijo kai inji ikununye. Tukasema kwani imekuja namna gani? Kake eyieuni Enkai. Imekuja kwa mapenzi ya Mungu. Keeta apa oltung'ani otodua ena duata. Kuna mtu alikuwa ameona hiyo ono Tiatua yiok. Ndani yetu. Kake ekiliki intae taisere. Lakini tunawaambia kesho. Amu kitiakita pee kimbung'aki iyie. Kwa sababu tulimwambia tutakushikilia. Naa ina pee kitii taata. Na ndiposa tuko hapa siku ya leo. Nemeku erinyo ena. Na hiyo itarudi. Ore oltung'ani ojo kerinyo. Mtu ambaye anasema itarudi. Manoto telde ari. Tukutane mwaka ujao. Ore dii ena naa kiterunye ake. Hii ni kuanza tu imeanza. Ore elde ari likijing. Mwaka ujao. Ekiwosh entoki naa kikirikiri enkop. Tutapiga mkutano kubwa. Enkai kigira ashukoki enashe. Tunamshukuru Mungu. Amu keeta nkumok naitaasa yiok. Kwa sababu kuna mengi ametutendea. Kelakwa enitung'ua yiok. Ametutoa mbali. Naa ina pee kigira ajoki enashe. Ndiposa tunamshukuru. Mikiata enkae biashara. Hatuna biashara ingine. Kake kigira ajoki ashe. Tunamshukuru Mungu. Aitabaiki nena mayian. Afikisha hapo, Mungu awabariki. Etooshoki ilo Kolombo nkaik. Tumpigie Kolombo makofi. Ninye secretary. Ndio secretary wetu. Neigero sii pooki toki. Na ameandika kila kitu. Kaitoki ata komiti e kanisa. Entasho kamati ya kanisa. Entasho Philip simama hapa. Entasho ata sokote tene. Nyo naikoma. Ore ele bene. Ore etii olikae obo. Ore likae. Ore likae payian. Jose, Jose ako wapi? Jose. Oh, very good. Bas, ore kulo tung'anak naa ninche ootang'asa aitutumoki yiok Enkai etu kibau ene. Hawa ndio wametukutanisha na Mungu kabla hatujafika hapa. Ero ero aengo naje wefa kidogo tu alafu. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Mungu awabariki kwa sababu ya wakati. Ashe oleng amu etaroyie yiok enkata. Sasa naona wakati imeoma, Nikintoki airo taisere. tutaongea kesho. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Hamjambo? Mungu awabariki, tumesema karibuni. Ele tung'ani oshi otang'asa aihubiri yiok etu kibau ene. Keji Pastor Naikoma. Oh, ore keetae administrator. Kuna administrator. Ootu sii intae olaiguanak. Ootu ilaiguanak ene. Kwa sababu kiongozi Loolmemiri lazima paitambua. Tutamtambua. Amu iyiolo ajo ena kiwanja kaitore. Ore taisere naitoki alo enaitasheyie Dan. Najua nitatawala tu hapa maana kesho nitaenda mahali ambayo Dan anatawala. Aisha amu ilepa duo taata sinanu. Asi yiolo sinye nai edukuya naa kashukoki Enkai enashe. Yangu ya kwanza namshukuru Mungu. Naa airoroki irpastani otii ene. Nasalimia wachungaji waliko hapa. Ormemiri tenebo. Pamoja na memiri. Onkituak ormemiri. Na wake zao. Naa kaji Jackson. Naitwa Jackson. Ara olole Murkuku. Familia ya Murkuku. Naa kaenikieu nikitum. Na ukitaka kunipata. Naa kaji Ole Parnyamalu. Naitwa Ole Parnyamalu. Kake mee apa ena nikidolta. Sio hivi ilivyo niko vile unaniona. Ara dorrop kake tenikijo duo nai matotoni. Niko mfupi lakini tukijaribu kukaa. Naa kara olee, naa kara orpayian. Niko mwanaume, mimi si mzee tu. Ajo tofauti taa orpayian. Kwa sababu mzee ni tofauti na mwanaume. Naa tofauti entomononi we enkitok. Na mama ni mke ni tofauti na mama. Entasho sii enkitok ainei amu atodua nai tene. Pokirare. Aisidain oleng. Na ni wazuri. Mketi. Naatoikitio nkera tomon nemetii enoo latalak. Amen. Neeku maata shaka tenaton tene. Sina shaka nikikaa hapa. Maishoo Musa nabo. Maana Musa amempea moja. Natilu nabo enkila lai. Mwingine akamfuata. Naipotu naa olee. Akajaza ya wanaume. Yiolo naa kang'as amu yiolo oshi ena tumo naijo ena naji enoormemiri. Nashangaa kwa sababu mkutano kama hii naa enoonkasisi. Inakuanga ya hao viongozi wa kitamaduni. Mpaka majo iyiololo nkasisi dalala ake. Sijui kama mnajua viongozi wa utamaduni. Oltung'ani taa obaiki orkeju odo nelotu alo aiting te Mau. Mtu ambaye amefikia Kajiado na mpaka yake inaishi kule Mau. Ombe taata ala nakamura lalo Saruma. Kajo sinanu ashe oleng. Nami nasema asante. Atejo ashe te komiti natii enewueji. Asante kwa sababu ya kamati, Amu eitu inyialiala ng'ole kisho mpigaligale. kwa sababu mjaribu mali yetu mlipotoa Netuburuburu. na mjaiba, Amu ena oshi esiai oonkasis. kwa sababu hii ndio kazi ya viongozi wa I utamaduni. appreciate intae oleng. Na appreciate sana Aya naa intae iltung'anak lenkanyit. na wachukua kama watu wa heshima, Amu yiolo naa oshi iyiok kira nkasis kwa sababu sisi tukiwa viongozi naa enekijing'aki iyiok teninyiali inkishon. ni hapa ndio tunaingilia mali yetu ikiharibiwa. Atejo sinanu ashe oleng. Kwa hivyo nasema asante, Amu atiaka apa intae enapa olong kitii enewueji entumo kwa sababu niliwaambia tukiwa katika mkutano, meimu enewueji oltung'ani lemeng'amaa olikae. mtu ambaye aongei na mwingine hawezi pita hivi Duake mambo. mintaituo dii apa osotua? Si mumefanya amano amani, Osotua mintaituo. si walifanya amani? Atejo sinanu ashe oleng. Nami nimesema asante, Atejo ashe oleng. asante, Amu nena tokitin oshi iyiok kintasheki. kwa sababu sisi tunasimamia hiyo Neeku mambo. kajo ashe. Nasema asante. Naa entoki nabo natodua Lani. Kuna kitu moja niliona chief ataongea mwisho. Najo ashe oleng. Nasema asante, Naa tenetii sii oltung'ani latororua natapalikiaki. na kama kuna mtu nimemkanyanga nasema nisamehe, Naa tenetii oltung'ani oiba natejo nejia. na kama kuna mtu anachukia nikisema hivyo Tujuloki mataa mara enkasisi. unifute nisiwe tena kiongozi. Egogon ormaitabi. Basi alo airoroki orperere Nasalimia madhabahu, laputak lang mashemeji wetu oloompapa Orkitoip kina baba Alkitoip, okamati kamati olewa ontomonok entasipa. wazee na hamjambo. Kalo ororei lobanji atejo entasipa. Ninasema mjambo, Maata nanu nalo ajo pii mimi sina mengi ya kusema amu kaikure ninye nanu oleng kwa sababu mimi niko na kiu tororei ai naning ya neno nikitaka kusikia, amu enalotunye kwa sababu nimekuja saa hii. matua nalo loorokeyie ojo etejo orpastai Kama nikilongologi ndio wanasema mchungaji amesema, Kilongologi wanasema etejo orpastai mchungaji amesema, kaji iko pamai nanu aning ilo pastai mimi nitakosa kumsikiaje huyu nyakani mchungaji? etii iltung'anak ene ilo pastai naa ilo pautakini Nilikuwa nasema ni mchungaji neeku mgani ore ake unionyeshe. naning ele pastai aitobiraki Niko na kiu nataka kumsikia huyu nemayian mchungaji. ntoo olaitoriani. Mungu awabariki. Amen. Basi aya taa ena rishata Nachukua nafasi.